miˇ teˇ g'aˇ le, chi yaˇ chi awˬ laˇ le. Ngaˬ hui laiˉ hk'oˆ lo awˬ g'aˇ maˇ g'a piˇ daꞈ ve kaꞈ, a cawˇ maw chehˇ peuˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, g'a k'o g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ lawn lonˉ lehˬ, Nawˬ ve co ha awˬ meh caˇ laˇ hk'aw lo cawˬ le tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ tehꞈ leh, teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ geh g'aw nyi k'ai gaˇ ve Liꞈ hpu taw lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 10 maˬ kaˇ naˉ ehˉ 20 hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui g'aˇ ve pa taw taˇ ha lehˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ hui ve awˬ meh bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ, yawˇ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ le, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ 70 g'aˇ chi awˬ hk'e leh, ha lehˬ bon hkawˇ te toˇ ve le. Venˇ hk'aˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hk'aw taˆ lawˬ yaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ te toˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, neˇ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ g'a ve awˬ pa taw leh le, ha lehˬ ve, ha lehˬ ha k'a te leh k'awꞈ la ve htaꞈ Yeˍsuˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e pa taw leh Yeˍsuˆ kaꞈ ha lehˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ aˬ htoꞈ ma awˬ pon ha lehˬ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ chi teˇ hpaˍ ve awˬ meh caˇ laˇ le, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ ve co ha awˬ meh caˇ laˇ chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo awˬ meh cawˬ taˍ peuˬ-oˬ k'oˆ ve htaꞈ Yeˍsuˆ awˬ to shiˍ ve awˬ pa taw leh ha lehˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ la ve chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh neˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ k'oˍ g'aˇ ve awˬ pa taw leh ha lehˬ ve le. Hk'e pa taw Yeˍsuˆ chi awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui g'aˇ ve awˬ pa taw leh taˇ ha lehˬ ce. Neˇ teˇ hpaˍ g'aˇ ve chi ha lehˬ tuˬ maˇ heˆ laˇ k'oˆ k'o, ha lehˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ oˇ ve aꞈ kehˉ ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ leh ngaˬ maˇ ve co ha awˬ meh caˇ laˇ chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo awˬ meh cawˬ taˍ peuˬ-oˬ k'oˆ ve htaꞈ nawˬ shiˍ leh nawˬ na g'a law k'o, oˇ ve chi awˬ hk'e leh awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve ha lehˬ tuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi awˬ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ le aꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ meh caˇ laˇ hk'aw lo cawˬ le le. Nawˬ ve awˬ meh hk'aw lo cawˬ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ k'oˆ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ meh awˬ hk'e leh ngaˬ hui eˍ htaˍ suˆ shehˍ iˉ hk'aw cawˬ ve, ngaˬ hui ve awˬ meh awˬ hk'e leh ngaˬ hui ve hpfuhˇ hkuiˇ puiˇ hk'aw cawˬ ve le. Ngaˬ hui ve awˬ meh chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui ve a suˉ yaꞈ ve liꞈ dawˇ awˬ hk'aw cawˬ ve tehꞈ nawˬ dawˇ tuˬ yoˬ. Cawˇ a ve oˇ ve kaꞈ le, nawˬ leh ngaˬ maˇ ve mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ a suˉ yaꞈ teˇ hpaˍ ve caˇ laˇ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo awˬ meh cawˬ ve awˬ pa taw leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ chi awˬ hk'e leh mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gawˇ lehˬ g'a chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ co-e awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ chi hk'e maˇ heˆ-oˬ law mehˍ le. Chaw uiˍ teˇ hpaˍ ve liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo awˬ meh cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a sha sha-e te leh yawˇ ve awˬ meh aꞈ k'awꞈ yuˬ tawˆ leh, k'awꞈ hpeh tuˬ k'awꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ hk'a sha sha-e te g'a ve law k'oˆ ve aꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ ve awˬ meh caˇ laˇ chi awˬ hk'e leh le, eˍ htaˍ suˆ shehˍ iˉ hk'aw ceh cawˬ ve aꞈ ceh tiˉ, hpfuhˇ hkuiˇ puiˇ hk'aw ceh cawˬ ve aꞈ ceh tiˉ, nawˬ leh ngaˬ maˇ maˇ loˍ choˬ ve, maˇ a chaweh ve le. Chaw uiˍ teˇ hpaˍ ve caˇ laˇ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve aꞈ ceh nawˬ ha lehˬ chehˇ k'oˆ htawˇ, chaw uiˍ ve caˇ laˇ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve oˇ ve chi awˬ hk'e leh maˇ loˍ choˬ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh maˇ a chaweh ve naˉ. Hk'e k'o a chaweh jaˇ ve, loˍ choˬ jaˇ ve chi awˬ hk'e leh, a shu ve caˇ laˇ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw cawˬ tuˬ loˍ ve law le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha ve co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ meh cawˬ htaˇ leh, nawˬ chi awˬ hk'e leh loˍ loˍ choˬ choˬ ve mvuhˇmiˬ le, gawˇ lehˬ ve mvuhˇmiˬ, co co taiˍ taiˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ g'a chehˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn aꞈ, ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ma mvuhˇmiˬ ve အိမ်ထောင်စုစာရင်း awˬ hk'aw lo le, chaw uiˍ ve liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo awˬ meh cawˬ htaˇ leh, ma mvuhˇmiˬ ve yaˇ tehꞈ nawˬ leh ngaˬ maˇ shawˍ laˇ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ chi awˬ hk'e leh ceuˇ caˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ceuˇ caˬ oˇ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ceuˇ caˬ saˍ laꞈ ve liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo awˬ meh cawˬ htaˇ, nawˬ htaꞈ yawˇ ve ceuˇ caˬ yaˇ tehꞈ shawˍ laˇ ve yoˬ. Daꞈ ve yoˬ. Chaw uiˍ geh awˬ meh cawˬ ve kaꞈ daꞈ ve yoˬ. Ceuˇ caˬ awˬ hk'aw awˬ meh cawˬ ve kaꞈ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, chaw uiˍ geh awˬ meh cawˬ ve k'oˆ htawˇ, nawˬ leh ngaˬ maˇ co co taiˍ taiˍ awˬ pon loˍ choˬ ve gawˬ lehˬ ve awˬ ti lo gaˬ tuˬ awˬ pon yawˇ te laˇ maˇ g'a. Nawˬ leh ngaˬ maˇ ve ceuˇ caˬ saˍ laꞈ k'awꞈ geh lo nawˬ awˬ meh cawˬ taˍ ve k'oˆ htawˇ, nawˬ htaꞈ co co taiˍ taiˍ ve mvuhˇmiˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ peu laˇ maˇ g'a. Hk'e k'o, co co taiˍ taiˍ ve gawˬ lehˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh peu laˇ g'a ve, oˇ ve chi awˬ hk'e leh a shu ve caˇ laˇ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ meh cawˬ cawˇ le k'o, G'uiˬsha ve liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ meh cawˬ htaˇ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, co co taiˍ taiˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ chehˇ tuˬ a hkaw aˬ g'a ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ceuˇ caˬ saˍ laꞈ geh lo awˬ meh cawˬ ve daꞈ ve yoˬ. Nawˬ naˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ cawˬ nawˬ htaꞈ bon lawˬ laˇ ve yoˬ. Nawˬ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ nawˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ g'a ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ nawˬ hkehˉ te bon te laꞈ k'awꞈ toˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ nawˬ htaꞈ hk'a dehꞈ te laˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh meuˇ nawˬ k'awꞈ suh ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, yawˇ chi awˬ hk'e leh hk'aw lo hk'a gaˬ nawˬ htaꞈ shiˍ peu laˇ g'a le k'oˆ k'o, oˇ chaw tuˍ hpfuh lo hk'a gaˬ nawˬ htaꞈ shiˍ peu laˇ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ceuˇ caˬ saˍ laꞈ cawˬ hk'e leh, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ve co ha lo co G'uiˬsha geh shiˍ peu laˇ g'a shehˍ hpaˇ maˇ heˆ. Nawˬ ve co ha lo G'uiˬsha miˇ awˬ hk'aw lo shiˍ peu laˇ g'a shehˍ hpaˇ cawˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve. Chi htaꞈ pa taw, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ taˍ ve, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ le. Neˇ teˇ hpaˍ g'aˇ ve htaꞈ pa taw ha lehˬ ve, a tuˬ awˬ heˆ teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw kaꞈ ha lehˬ ve, ha lehˬ tuˬ deˇ deˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ ha lehˬ ve htaꞈ leh yawˇ ha lehˬ ve maˇ shuˍ daꞈ k'o, Yeˍsuˆ kaꞈ ha lehˬ ve yoˬ. A ma pa taw, yawˇ hui ve co ha G'uiˬsha ve co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ dawˇ hk'aw awˬ meh cawˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw, chi htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ ve teˇ yanˇ tiˉ awˬ hk'aw lo, nawˬ hui neˇ teˇ hpaˍ g'aˇ ve htaꞈ pa taw cehˬ tiˉ taˇ ha lehˬ k'o, nawˬ hui ve awˬ meh co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ peuˬ-oˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ leh, oˇ ve awˬ pon ha lehˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ. Oˇ ve awˬ pon ha lehˬ ve chi awˬ hk'e co co taiˍ taiˍ maˇ mehˉ g'a-o ve ha lehˬ tuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ. Yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ maˇ neˇ teˇ hpaˍ g'aˇ ve htaꞈ pa taw ha lehˬ ve, yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ maˇ naˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo bon lawˬ-a leh na-e la ve htaꞈ pa taw leh ha lehˬ ve, yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ maˇ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ ceuˬ ceuˬ g'aˇ ve htaꞈ pa taw leh ha lehˬ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ pa taw leh ha lehˬ ve, ha lehˬ ve chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh, maˇ maw maw k'o k'awꞈ mehˉ k'ai puiˉ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ meh cawˬ taˍ peuˬ-oˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na nawˬ shiˍ leh ha lehˬ ve chi teˇ yaꞈ cawˬ hk'e leh, co co taiˍ taiˍ maˇ mehˉ k'ai-o ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw, co co taiˍ taiˍ maˇ mehˉ k'ai-o ve ha lehˬ tuˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ nawˬ g'a leh, oˇ ve awˬ pon ha lehˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui hpeuꞈ maˍ ve liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 20 maˬ kaˇ naˉ ehˉ 14, 15 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ htaˇ suh ve teˇ ceuˬ leh suh mvuhˇ miˬ htaꞈ aˬ miˍ g'uiˬ po awˬ hk'aw lo baˬ keu ve yoˬ. Aˬ miˍ g'uiˬ po oˇ ve lehˬ, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ suh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo awˬ meh maˇ cawˬ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, aˬ miˍ g'uiˬ po awˬ hk'aw lo baˬ keu ve yoˬ. Co tiꞈ ha tiꞈ ve liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo awˬ meh maˇ cawˬ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ ce le. Co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo awˬ meh maˇ cawˬ ve hk'aˬ hk'e ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, a ma te yaꞈ k'oˆ ve le. Co co taiˍ taiˍ beuˬ chehˇ ve aˬ miˍ maꞈ shiˉ g'uiˬ awˬ hk'aw lo baˬ keu tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh chaw mehˆ hpfuhˇ htaꞈ maˇ nyi. G'uiˬsha chi awˬ hk'e nawˬ leh ngaˬ maˇ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi ve maˇ heˆ. A ma nyi ve law le. Nawˬ leh ngaˬ maˇ ve awˬ meh htaꞈ nyi ve k'o, nawˬ leh ngaˬ maˇ ve co ha co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo awˬ meh cawˬ laˇ, awˬ meh caˇ laˇ cawˬ laˇ, chi teˇ maˬ nyi ve G'uiˬsha cawˬ. Chi teˇ g'aˇ awˬ hk'e leh nyi ma kaꞈ daꞈ ve awˬ pa taw, chi teˇ g'aˇ awˬ hk'e leh shu mawˇ kaꞈ maˇ hk'awˇ puiˉ ve awˬ pa taw k'oˆ leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ ceh nyi ve maˇ heˆ. Naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ cawˬ hk'e leh, nawˬ ve awˬ meh, nawˬ ve co ha awˬ meh, G'uiˬsha ve co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo caˇ laˇ awˬ hk'aw lo cawˬ laˇ k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ awˉ lawˉ G'uiˬsha nyi ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chaw teˇ g'aˇ le cawˬ hk'e leh, suh ve htaꞈ kawˆ ve chaw teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi chaw teˇ g'aˇ le cawˬ hk'e leh, suh ve htaꞈ maˇ ponˬ g'a ve chaw teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ kawˆ kaꞈ maˇ kawˆ kaꞈ, awˉ lawˉ teˇ pawˆ suh ve cawˬ hk'e leh teˇ g'aˇ le g'a hpfuhˇ tuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha ve co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo awˬ meh maˇ cawˬ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ suh ve tehꞈ k'oˆ ve aˬ miˍ beuˬ hpfuh, aˬ miˍ maꞈ shiˉ g'uiˬ po awˬ hk'aw lo co co taiˍ taiˍ toꞈ chehˇ ve aˬ miˍ maꞈ shiˉ g'uiˬ po awˬ hk'aw lo baˬ keu tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha cawˬ hk'e leh ngaˬ hui awˉ lawˉ teˇ pawˆ maˇ suh sheˍ htaˇ kaꞈ taˍ leh k'oˆ a laˇ ve, hteˇ g'a k'oˆ lo ngaˬ hui maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ taˍ leh k'oˆ teh a laˇ oˬ ve. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ maˇ cawˬ hk'e leh, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ suh ve tehꞈ k'oˆ ve co tiꞈ, co co taiˍ taiˍ, aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve aˬ miˍ maꞈ shiˉ g'uiˬ po awˬ hk'aw lo maˇ g'a hkanˍ tuˬ, baˬ keu ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon, aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ ve law le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo awˬ meh cawˬ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo awˬ meh cawˬ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui te laˇ maˇ g'a mehˍ le. Co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw awˬ meh bvuhꞈ keu paˍ kaꞈ ngaˬ hui maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo awˬ meh cawˬ g'a tuˬ awˬ pon te laˇ g'a shehˍ hpaˇ cawˬ hk'e leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ yaˇ teˇ hpaˍ nyi ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ le, shaˍ teˇ k'oˆ shaˍ haiˬ jaˇ-oˬ, shaˍ teˇ k'oˆ shaˍ luˬ k'ai sheˆ k'ai ve hpawˇ ceh tiˉ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ leh ngaˬ maˇ aˬ htoꞈ ma g'a tuˬ loˍ ve law le tehꞈ k'oˆ k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ loˍ jaˇ-oˬ ve. G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ loˍ jaˇ-oˬ ve. G'uiˬsha laꞈ sheh awˬ hk'aw lo gaˬ-e tuˬ loˍ jaˇ-oˬ ve. Nawˬ leh ngaˬ maˇ ve co ha a shaꞈ, co ha awˬ meh caˇ laˇ G'uiˬsha ve co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ jaˇ-oˬ ve. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ yaˇ teˇ hpaˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'awꞈ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'awꞈ ve teˇ g'aˇ g'a tawˆ k'ai tuˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ maˇ shiˍ. Yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ yaˇ awˬ hk'aw lo le, teˇ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo chaw hk'awꞈ ma hk'awꞈ ma suh k'ai chehˇ ve yoˬ. Chaw oˇ ve teˇ hpaˍ ve co ha hk'awꞈ lo k'ai hehˉ le awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha dawˇ hkiˉ jaˇ ve, G'uiˬsha dawˇ haˍ jaˇ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ ve awˬ to suh ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, nawˬ leh ngaˬ maˇ ve co ha le, moˬ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo g'a geh la ve k'oˆ chi teˇ maˬ G'uiˬsha dawˇ hkiˉ jaˇ ve. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ kaꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh, ngaˬ hui venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ, ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ, co co taiˍ taiˍ moˬ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ g'a hkanˍ tuˬ, ngaˬ hui awˬ ta yawˇ hkanˍ taˉ laˇ peuˬ-oˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve. Yawˇ hkanˍ taˉ laˇ peuˬ k'oˆ ve htaꞈ nawˬ na g'a leh, nawˬ yonˍ leh nawˬ haꞈ yuˬ ve yoˬ law k'o, nawˬ hkanˍ tuˬ maˇ loˍ. Nawˬ hkanˍ kuiˬ hkanˍ cawˇ ve awˬ vuiˬ hkeu ve lehˬ, venˇbaˆ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo hkanˍ pfuhˇ hkanˍ yuˬ hkanˍ taˆ leh tiˇ pehˍ taˉ peuˬ. Oˇ ve htaꞈ nawˬ shiˍ leh na g'a leh awˬ tehˬ awˬ na nawˬ nyi ma awˬ hk'aw kaꞈ yuˬ leh mawꞈ k'aw awˬ hk'aw nawˬ hkanˍ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ meh cawˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, nawˬ chi awˬ hk'e leh suhˉ jeˬ ve htaꞈ g'a ponˬ ve, co co taiˍ taiˍ aˬ miˍ beuˬ hpfuh awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a ponˬ ve. Awˬ lawn k'o, nawˬ leh ngaˬ maˇ hkanˍ kuiˬ hkanˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ venˇbaˆ htaꞈ Yeˍsuˆ hkanˍ taˉ laˇ peuˬ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve nyi ma yonˍ leh mawꞈ k'aw hkanˍ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ awˬ tehˬ awˬ na htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ co-e chi awˬ hk'aw lo, haiˬ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ co-e chi awˬ hk'aw lo, nawˬ leh ngaˬ maˇ ve awˬ to a shaꞈ chi maˇ tawˆ k'ai sheˍ htaˇ, nawˬ ve co ha awˬ meh caˇ laˇ hk'aw lo cawˬ le k'oˆ ve htaꞈ nawˬ shiˍ peuˬ laˇ. Nawˬ ve awˬ meh caˇ laˇ hk'aw lo cawˬ taˍ peuˬ le k'oˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ na g'a leh, oˇ ve awˬ pon nawˬ ha lehˬ leh, oˇ ve awˬ pon nawˬ a shaꞈ teꞈ leh, oˇ ve awˬ pon nawˬ kanˉ te chehˇ ve yoˬ law k'o, nawˬ chi awˬ co co taiˍ taiˍ g'a ha lehˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, nawˬ ve co ha hk'aw lo g'a k'ai tuˬ ve le, nawˬ ve awˬ meh hk'aw lo cawˬ taˍ ve le k'oˆ yaꞈ kaꞈ nawˬ maˇ shiˍ leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ law k'o, yaꞈ nyi dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ ve cawˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo peuˬ e kaꞈ le leh ve maˇ heˆ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ co e awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ cawˬ law taˍ laˇ sheˍ ve k'o, yaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ, nawˬ ve co ha awˬ meh caˇ laˇ hk'aw lo cawˬ le, nawˬ shiˍ peuˬ laˇ. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw leh, laˬ haˉ laˬ tcuhˍ g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ pon ceh ha lehˬ chehˇ ve teˇ nyi le le. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ yawˇ hui kaꞈ oˇ ve htaꞈ na g'a e leh, oˇ ve awˬ pon a shaꞈ teꞈ leh, oˇ ve awˬ pon hkanˍ suh taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le, yaꞈ puiˉ haˉ nyi chi awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve lehˬ, nawˬ ve co ha, nawˬ ve a shaꞈ, nawˬ ve awˬ meh caˇ laˇ hk'aw lo cawˬ le k'oˆ ve awˬ meh awˬ lawn htaꞈ na heuˆ na g'a leh, oˇ ve awˬ pon a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon le, yaꞈ puiˉ haˉ chi hk'e ngeh chi awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ lo caˉ leh Jawˇmawˇ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. A menˬ.